Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wa ba'd, ikhwatal iman rahimani wa rahimakumullah. Insyaallah hadha huwa al-liqa al-akhir fi madat al-fara'id wa ghadan ikhtibar insyaallah. Baik. بالنسبة للاختبار إن شاء الله سهل. سيكون من بداية الدرس إلى ما قبل أمس. ما قبل أمس إلى من أول صفحة من مقدمة. أخذنا هذا المقدمة. أليس كذلك؟ أخذنا من البسمة. من أول صفحة خامسة إلى أسلوب الفروض. قبل أصحاب الفروض لا يكفي. إلى أقسام الإرث. أصحاب الفروض لا نعرف. إلى أقسام الإرث صفحة 24 أو 24 أو 3. نعم 24. المهم غير محاضرة بالأمس. طيب، أخذنا بالأمس فيما يتعلق بأصحاب الفروض بأن هناك طريقتان في سرد أو ذكر أصحاب الفروض. الطريقة الأولى سلك عليه الفرضيون، وهم يذكرون الفروض المقدرة في القرآن. والفروض المقدرة في القرآن 6 فروض: النصف ونصفه ونصف نصفه، يعني النصف ربع وثمن، والثلثان ونصفهما ونصف نصفهما. هذه هي الفروض المقدرة في القرآن الكريم. وهناك فروض أخرى ثابتة بالاجتهاد، وهو ثلث الباقي في مسألتين العمريتين وفي بعض مسائل الجدة والإخوة كما سيأتي إن شاء الله. فطريق الفرضيون هم يذكرون كل الفروض: أصحاب النصف مثلا، الزوج، البنت، بنت ابن، أخت شقيقة وأخت لأب بشروطها. ثم أصحاب الربع: الزوج والزوجان كذلك بشروطهم. ثم الثمن إلى السدس. لكن الشيخ رحمه الله، الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله، يختار طريقة القرآن. وطريقة القرآن الكريم في ذكر أصحاب الفروض بذكر صنف من أصناف الورثة وفرضهم. فيذكر مثلا نصيب الزوج، نعم، ثم نصيب الزوجة، ثم نصيب الأب والأب وغير ذلك من أصحاب الفروض. وذكر الشيخ رحمه الله بالأمس بأن أصحاب الفروض كم يا شيخ ماما؟ كم صنفا أصحاب الفروض؟ أليست 10 أصناف؟ إذا كان بطريقة القرآن نبدأ من الآية الأولى: البنت، ودخل فيه بنت الابن، ثم الأبوان، الأب والأم، ثم الزوجان، الزوج والزوجة، ثم الإخوة، نعم، والأخوات لأم، ثم الإخوة والأخوات الشقيقة ولأب، كما تقدم معنا ماذا بالأمس. طيب، وبدأنا بالأمس وسنسير على طريقة الذي سلك عليه الشيخ رحمه الله، وهو طريقة القرآن. فكما قلت لكم الأصل، نعم، أصحاب الفروض، نعم، أو الورثة عموما منهم من يرث بفرض فقط،
wa minhum man yaris bi at-ta'sib faqat wa minhum man yaris bi al-fard wa at-ta'sib. فذكرنا من هؤلاء أصحاب الفروض كما تقدم من البنت وتحته بنت ابن ثم الأبوان ثم من الزوجة والزوج ثم الأخوات لأم وكذلك أخ لأم ثم الأخوات لأب نعم ومن للشقيقة الأخت الشقيقة. وقد أخذنا ميراث البنات كما تقدم. فللبنات ثلاث حالات: إما يرث بالتعصيب إذا كان معه المعصب وهو أخوها أي ابن الميت، فإذا كان معها أخوها أو ابن الميت فللذكر مثل هذه الأنثيين. وإذا لا يوجد الذكر في مرتبته فيرث بالفرض. إن كانت واحدة فلها النصف، وإذا كان أكثر من ذلك أي اثنان فأكثر فلهما أو لهن الثلثان. طيب، قبل أن نواصل إلى بنات الابن، هل هناك سؤال؟ إذا امتحان خلاص، امتحان من صفحة خامسة من أول الكتاب إلى 24 أقسام الإبن. طيب، نبدأ سؤال واحد bocoran سؤال واحد هدية من هؤلاء الآيات الثلاث احفظها وستكتب هذا السؤال. اكتب إحدى آيات اكتبين أبو طلب كامل إحدى آيات 5, 11, 12 أو 176. هذا bocoran واحد ما يعلم. terima kasih. طيب، قبل أن نواصل هل هناك سؤال؟ هل هناك سؤال؟ فإذا نؤمن هذا ليس بالانتهاء أو المعرفة نواصل في ميراث بنات الابن، لأن الشيء كما تكلم بالأمس إذا كان بطريقة القرآن فلا بد أن يبتدي البنات كما في الآية، لكن الشيء ذكر في الكتاب ميراث الزوج والزوجة أولا، فصرفنا هذا وبدأنا بميراث البنات. الأمس وقفنا في ميراث البنات. ميراث البنات. الآن نأتي إلى ميراث بنات الابن. ميراث بنات الابن. نعم. طيب، بنات الابن تنزل منزلة البنات، بمعنى إذا لا يوجد البنات للميت فبنات الابن يكون مقام البنات. بنات الابن يكون مقام البنات. طيب، افتحوا في الكتاب انظروا، نخطو خطوة. ميراث بنات الابن إذا لم يوجد فرع وارث أعلى منهن كميراث البنات. ميراث بنات الابن إذا لا يوجد فرع وارث أعلى منها كميراث البنات. الميت بنت ابن.
ميراث بنات الابن يكون بين ميراث بنات الابن ميراث بنات الابن إذا لا يوجد فرع وارث أعلى منهن لا يوجد هذا هؤلاء قد ماتوا مفهوم؟ هؤلاء قد ماتوا فميراث بنات الابن مثل ميراث البنت مثل ميراث البنت طيب إذا كان بهذه الصورة مات ميت ترك 4 بنات ابن ماذا ابن ابني ابن كم لبنات الابن كم لبنات الابن مثل هذا إذا لا يوجد إذا لا يوجد بنت هذا فنصيب بنات الابن مثل نصيب البنت أو البنات فإذا كان بمثل هذه الصورة مات من ترك 4 بنات ابن وابني ابن كم بنات ابن؟ يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل هذه الأنثيين للذكر مثل هذه الأنثيين إذا كان بهذه الصورة مات من ترك 4 بنات ابن وابنان ابنين للذكر مثل هذه الأنثيين 4 لكل واحد 4 لكل واحد 2 للذكر مثل هذه الأنثيين مسألة بشرط لا يوجد فرق الوارث أقل منها مثل البنات نعم إذا كان يوجد هذا للذكر مثل هذه الأنثيين مفهوم؟ طيب الحالة الثانية إذا كانت مات ميت ترك فقط بنت ابن واحدة بنت ابن واحدة كم لها؟ النصف مثل هذه واحدة نصف إذا كانت واحدة إذا كانت 2 فأكثر إذا كانت 2 فأكثر كم لهن أو لهما؟ ثلثين مثل هذا تمام لكن شرطه لا يوجد جوابنا أولا هل من سؤال؟ هل من سؤال؟ وإلا تكمل لم ينتهي الموضوع خلاص؟ سؤال؟ نعم إلى أين إذا كانت ليست إلى الآية؟ الآية موجودة وهذا نعم دليلنا يوصيكم الله في أولادكم أولاد يشمل أولاد الميت وهم بنات وأبناء كما يشمل أولاد الابن وأولاد الابن هم أبناء الابن وبنات الابن طيب الآن إذا وجد هذا ووجد هذا إذا وجد
للميت فرع وارث أعلى منها إذا كان ذكر، أي للميت ابن سواء كان واحد أو أكثر. إذا كان يوجد ابن واحد هذا كله محمود، المال كله للابن. كم الابن؟ جميع المال. إذا لا يوجد وارث آخر، إذا لا يوجد وارث آخر، إذا وجد ابنان لا شك كلها المهجور، واحد على محجوب على جمع اثنين، لكن الآن كم لهما؟ يقسم بينهما بسوية. لأن هذا ابن وهذا ابن، ليس للذكر مثل هذا الأنثى، هذا ابن وهذا، وإن كان هذا أوسع معه مليارات وهذا ابن فقير ديونه مليارات، لكل واحد نعم نصف المال، هذا نصف وهذا نصف، يقسم بينهما بسوية. إذا كان ولد خمسة المال يقسم بعدد رؤوسهم، يقسم إلى خمسة كما تقدم. مفهوم؟ هذا إذا كان فرق وارث أعلى منها ذكر. خلاص؟ طيب، واضح. إذا كان فرق الوارث أنثى بنت مثلا، بنت لا يوجد لها، بنت واحدة أو أكثر، كم البنت الواحدة؟ نصف، ونصيب البنات كلها ثلثين، إذا بقي سدس. فإذا كان للميت بنت واحدة وبنت ابن واحدة أو أكثر، إذا كانت واحدة لها سدس تكمل للثلثين، نصيب البنات ثلثين، وقد أخذت البنت النصف فبقي سدس. إن كانت واحدة سدس لها، إن كانت اثنتان فأكثر السدس يقسم بينهم، السدس يقسم بينهم. نعم. طيب، وإذا كانت فرق الوارث أنثى، وإذا كان فرق الوارث أنثى نعم اثنان فأكثر، هذا نصف، هذا نصف، وهذا بنت، كم لهن؟ بنت بنت بنت، كلهن على قيد الحياة. كم لهن من الإرث؟ في نصيب البنات تقدم بالأمس. كم؟ واحدة نصف، اثنان فأكثر ثلثين، اثنان فأكثر ثلثين. إذا كان نصيب البنات ثلثين قد أخذ جميعا فلا يبقى شيء، لا يبقى شيء لبنات الابن محجوبات بهذا، محجوبات بهذا بالبنات، لأن البنات يأخذ نصيبهن كاملا. لكن إذا كان بنت واحدة فقط لها سدس أو لهن السدس. طيب، إذا كانت للميت بنتين فأكثر وهن أصحاب الثلثين فلا نصيب لبنات الابن. واحدة أو أكثر لا نصيب لهن إلا إذا وجد من يؤسبهن، إلا إذا وجد من يؤسبهن. مثلا بنت بنتان، مثلا ترك بنتين وبنت ابن وأخ شقيق، مثلا بنتين ثلثين، بنت ابن لا شيء، بالبنتين خلاص، اثنان ولا شيء أكثر، الباقي للإخوة الأخ.
salah isnain لكل واحد واحد هذا الأصحيح. لكن إذا وجد من يعصبها مات ميت ترك بنتين وبنت ابن ابن وأخ شقيق. بنتين هذا ثلثين. أخ شقيق كلام محجوب بما ابن مثل ابن. إذا كان بنت الابن تكون مقام البنات فابن الابن أو أبناء الابن يكونون مقام الابن إذا لا يوجد ابن. هذا الابن واحد يهجم الجميع ذكر أو أنثى واحد أو أكثر. طيب هنا وجد بنت ابن وابن ابن. هنا القاعدة للذكر مثل هذه الأنثيين اثنين واحد ست واحد عدد الرؤوس ثلاثة للذكر مثل هذه الأنثيين تضرب ثلاثة تسعة اثنين ستة لكل واحد ثلاثة. كم يبقي؟ كم يبقي؟ تسعة ينقص ستة ثلاثة الباقي لبنت ابن واحد ولابن ابن اثنين للذكر مثل هذه الأنثيين ولا شيء للأخ. طيب نقرأ ما ذكره الشيخ مع تطبيق الأمثلة. تفضل اقرأ يا عبد الرحمن. ميراث بنات الابن. ميراث بنات الابن. ميراث بنات الابن إذا لم يوجد فرع وارث. لم يوجد فرع وارث. لم يوجد فرع وارث أعلى منهن كميراث فالميراث البنات. طيب فيرثن بالتعصيب بالبيت إذا ولد ابن في درجتهن ويرثن بالفرض إذا لم يوجد ابن في درجتهن للواحدة النصف وللثنتين فأكثر الثلثان. طيب أكمل. وذلك لأن أولاد الأبناء أولاد ويدخلون في عموم قوله تعالى يوصيكم الله في أولادكم. نعم يوصيكم الله في أولادكم. هل يوجد الأمثلة في الكتاب؟ هل يوجد الأمثلة في الكتاب؟ إذا لا يوجد نأتي بالأمثلة. أكمل. إن كان ذكرا صفقنا بأن كل ذكر من الفروض يسقط من تحته من الأولاد الابن. وإن كنا اثنين فأكثر لا ذكر معهن ولهما ثلاثة ثلثان ويسقط من دونهن من بنات الابن لا لاستدراك من فوقهن ثلاثين إلا أن يصيبهن ذكر ببنتهن أو أنزل منهن هذا كما ذكرت آنفا. نعم. طيب وإن وجد فرع وارث أعلى منهن فإما أن يكون ذكرا أو أنثيين أو أنثى واحدة كما مثلت آنفا. إما يترك ابن أو بنتا واحدة أو بنتين فأكثر. فإن كان ذكرا أي كان الفرع الوارث أعلى منها ذكرا سقطنا أي هؤلاء محجوبات لأن كل ذكر من الفروع يسقط من تحته من أولاد الابن. الابن يهجب ابن وابن يهجب ابن وهكذا. الفرع الوارث الذكر يهجب الذي بعده أو الذي تحته. طيب
لأن كل ذكر من الفروع يسقط من تاته من أولاد الابن وإن كانتا اثنتين فأكثر أي من البنات لا ذكر معهن يعود إلى من؟ إلى بنات الابن. نعم فأكثر لا ذكر معهن فلهما أي لبنات الابن الثلثان. ويسقط من دونهن من بنات الابن. إذا يوجد بنتين أو أكثر يسقط بنات الابن. يسقط بنات الابن. لماذا؟ لاستغراق من فوقهن الثلثين إلا أن يعصبهن ذكر بدرجتهن أو أنزل منها كما قلنا. بنتين وبنت ابن وأكثر لا يوجد معصب بينهما، لكن هنا وجد المعصب فللذكر مثل هذه الأنثيين. أو أنزل منهن أو تولي ابن هذا إلى ابن لا بأس، سواء كان في درجتها أو أنزل منها ليجعلها العصبة بالخير. طيب وإن كانت أنثى واحدة أي كان البنت أنثى واحدة لا ذكر معها فلها النصف. ولمن دونها من بنات الابن السدس تكمل الثلثين أو تكمل للثلثين سواء كنا واحدة أم أكثر، سواء كان بنات الابن واحدة كما مثلت آنفا أو أكثر، فلا يزيد الفرد بزيادتهن. واحدة سدس، اثنتان سدس، ثلاثة سدس، وهكذا. لأن إناث الفرع أي إناث الفرع الوارث لا يتجاوز فردهن الثلثين. الثلثين هذا أقصى شيء للبنات. وقد أخذت البنت النصف فلم يبق إلا السدس يكون لبنات الابن واحدة أو أكثر. وهذا كما روي عن ابن مسعود رضي الله عنه. هذا دليل حديث يا شيخ المعمر عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قضى في مسألة مات ميت ترك في بنت وبنت ابن وأخت شقيقة أو أخت لأب بأن للبنت النصف وللبنت الابن السدس تكمل الثلثين وما بقي فللأخت. هذه مسألة ابن مسعود رضي الله عنه. مسألة ابن مسعود رضي الله عنه مات ميت ترك بنت وبنت ابن وأخت. هنا أخت شقيقة أو لأب ليس أخت لأم. هذا أخت لآية ليس آية 12. بنت نصف لبنت ابن سدس تكمل الثلثين والباقي في هذا العصبة مع الغير كما سندرس المسألة من 6 3 1 2. وقال ابن مسعود رضي الله عنه بعد هذا وقال أقضي فيها بما قضى به النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا الحديث رواه الجماعة إلا مسلما والنسائي. قبل أن نأخذ الأمثلة في الكتاب ونجيبها، هل هناك سؤال في بنات الابن مع البنات؟ إذا بنتين فقط. بنتين فقط. الباقي لمن؟ الباقي للورث الآخر. ممكن يوجد أب. بنتين فقط. بنتين فقط. ليس هناك آخر. ثلثين لهما والباقي لهما بالرد. رد لمن؟ رد إليهما. الرد إلى أصحاب الفروض. لا لبيت المال. إذا كان مات ميت ترك بنتا واحدة فقط كم لها؟ النصف فرضا والنصف الآخر ردا. هذا سندرس باب الخاص باب الرد لأصحاب الفروض. وبيت المال الآن لا يوجد. الآن الذي يوجد BMT بيت المال والتمويل.
طيب سؤال آخر. جيد. المهم إذا كان هناك أصحاب الفرد والد فقط ولا يوجد وارث آخر ليس من العصبة نعم أو أصحاب الفروض فالباقي له بالرد وليس بالفرد. الفرد كما في القرآن الباقي بالرد. Kalau nakut wa ahli waris tunggal. Baik, soal akhir adalah bab arab, bagaimana bab aul bil aks. Al-a مثلا كما درسنا قبل هذا كم نصيب الزوج إذا كان ليس للميت ولد نصف والأختين الشقيقتين زوج وأختين شقيقتين ثلثين مثلا نصف وثلثين أكثر من واحد. نعم. هذا مسألة ست ثلاثة أربعة هذا اسمه عول ضد الرد كما سنقول. طيب هذا ضدها الآن ليس لوارثين مات وترك بنتا وأم. كم نصيب البنت؟ نصف. الأم كما سندرس سدس. مسألة من ستة ثلاثة أربعة رابع إلى أربعة. إذا كان هنا المال لا ينقسم إلى ستة وإنما ينقسم إلى سبعة فدخل النقص للجميع. هنا المال لا ينقسم إلى ستة وإنما ينقسم إلى أربعة فدخلت الزيادة للجميع لكن كل واحد بقدر نصيبه. فمثلا أربعة ثلاثة اثنين باقي كم؟ ثلاثة ينقص ستة ينقص بثلاثة وواحد باقي كم؟ باقي اثنين هذا ليس أنت بنت واحد أم واحد لا الباقي يقسم منها. إذا الآن المال لا يقسم إلى ستة وإنما المال يقسم إلى أربعة. طيب ناخذ الأمثلة. من يريد أن يتقدم؟ لا بأس واحد بالترتيب. الأول أجب. نعم سؤال في الكتاب ممكن في الكتاب وأجب بهذا. نعم تجربة أمثلة بما سبق بقي أن نعم هذا tinggal tulis itu bapak SMA. Betul. واحد لو هلك هالك عن بنت ابن وابن فالمال بينهما تعصيبا لذكر مثل هذه الأنثيين ولا فرق لبنت الابن لوجود المؤثر. بقي أن ترسم الصورة. هذا أسهل ما يكون. هلك هالك عن بنت ابن وابن jadi misal hada mereka dari terkabin bagi itu kasih tempat buat yang lainnya nanti. Bint summa bintu ibn wa ibn. Am binti ibn wa ibn. Binti ibn. Mana di Indonesia? Nah. Apa bahasa Indonesia? Cucu perempuan dari anak laki-laki. Bintu ibn wa ibn. Nah,
Falmal bainahuma ta'siban lidzakar mithlu hadhil unthayayn. Kaifa takun lidzakar mithlu hadhil unthayayn? Jadi lidzakar mithlu hadhil unthayayn. Madza bil jawiyah? Jariyah? Nah, bil jawiyah. Masar Jawi bil bahasa Jawa. Lanang sepikul, wadon segendongan. Satu pikul, dua gendongan. Ada lidzakar mithlu hadhil unthayayn di sini. Lidzakar mithlu hadhil unthayayn. Jangan salah. Lidzakar mithlu hadhil unthayayn. Gambar pikulan boleh. Lidzakar mithlu hadhil unthayayn. Nah, baik, kan terjadi masalah ini jaya, kelas, baik. Inggris. Hada macam ini kalau dari Ibn wa Ibn. Bahwa la ta'khud al-bint fardaha min li'anna yujad man yunasibuha. Bahwa al-qaidah lil-zakar mithlu hadhihi al-unthayayn. Hadhihi baik. Hasan Rahman, tafadhal. Law halakan binti ibn wa ibn. Nah, iman. Baik, gimana mahjur? Iqra, apa terus? Tidak kata nisab waktu bulan. After. Nisab. Nah, namanya artinya suruh sholat. Ya. Mana bagi dari baca jadi Mungkin arba'inya ditulis juga di situ. Oh iya, Pak. Sini punya kapan ada arba'i. Ibn. Kalau tetap ba, ya rumusnya pakai ba, mampu tidak seperti itu. Ba, malas juga. Jadi salah satu, kalau salah ini, salah ini. Undur. Hinama yakunu farqun waris zakat fi darajah wahidah. Bintu ibn, cucu perempuan dari anak laki-laki. Ini cucu laki-laki dari anak laki-laki fi darajah. Satu level. Lidzakar mithlu hadhil unthayayn. Lakin idza kana zakar ibn anzal minha, lebih di bawah. Mana lebih Indonesia? Cicit. Ini cucu perempuan dari anak laki-laki, ini cicit laki-laki. Idzan hadza anzal, keponakan. Beda level, lebih di bawah. Bahuna bin takhud fardaha nisab. Di antara sebenarnya zakar yusawi
minha mithlaha. Wal baqi li ibn anzal. Hatta law kana masalan arba' tabaqat ibn al-baqi. Idan huna laysa lil-dhakar mithlu hadhihi al-unthayayn, la bal innama lil-bint a'la minha nisf wal baqi li ibn anzal minha wa hakadha. Wa thalith law halakan ibnatai hadha isnain. Syahriyan ibnatai ibn wa am. Ibnatai ibn atau bintai ibn wa am atau am syaqiq. Ibnatai atau bintai ibn wa am syaqiq. Am syaqiq atau am li ab. Untuk pecahan di sebelahnya. Tidak di ruang satu ruang ini. Nah, ya. Amun syaqiq. Masa amun syaqiq? Ashabalah. Iqra falahuma as-sulusan. Lahuma falahuma sulusan wal baqi lil am. Al-am al-baqi. Al-am al-baqi. Hada al-baqi. Oh. Al-baqi. Al-baqi. Bawahnya al-baqi. Baqi itu sisa. Al-baqi. Ya, Pak. Itu nanti sebentar. Itunya bintai ini kan bintai. Bintai itu sulusan. Terus ada. Tiga di atasnya, masalahnya tiga. Nah, 23 dan 3. 2. Lah, 2 mana? 23 dan 3 itu 2. Nah, bisa? 1. Alas. Nah. Walakin mundur al-akhir. Mata mayit taraka. Nah. Binatul banat, banatul ibn, bintai bin wa bintai ibn wa am. Bintai, sahih? Bin atau bintai? Betul. Bintai ibn wa amun syaqiq. Nah, bin wa bintu ibn wa binta ibn wa am syaqiq. Bintun nisr. Bintun nisr. Binta ibn nah sudus. Tak mengatur saja. Saudara binta ini, binta ibn atau bintu ibn wahidah, atau salas banat ibn, atau khamsa, atau sab'. Nah, sudus. Wal baqi lil am asyaqiq. Masalah nisab. Nisab. Nah, sudus wa al-baqi lil am. Al-baqi lil al-am. Limadha bintu ibn takhud as-sudus? Nah, lianna lil mayyit bintun wahidah. Wa fardul banat sulusaini qad akhadaha al-bint an-nisab fama baqiya illa sudus lil bintil ibn aw li banat al-ibn. Baik, baqiya faidatan ala. Tayyib masalahnya. Law halaka an bintin wa binti ibn wa binti ibn wa ibn anzala minha.
bint, bintu ibn, binti, ibn, wabnu ibn anzalat. Falil binti nisf, wali binti ibn as-sudus takmilat thuluthaini, wal baqi baina binti ibn an-nazilah wabn ibn an-nazil, ta'siban lidzakar mithlu hadzal unsayain. وإنما عصبهما مع قول أنزل منها لاحتياجها إليه حيث استغرق من فوقها الثلثين لولا تعصيبه إياها لا سقط. طيب ما تقدم في هذه الصورة مثلا ملك ابن ثم مثلا هنا ابن ابن طيب bintu ibn hukmu bintu ibn ma'al banat kasari. Nah, kama taqaddam banatul ibn wa hukm bintu ibn ma'a binti ibn mithlaha wa hakadha. Man anzala minha ta'khudh hukmu fawqaha bi syart adam wujudiha al-zakar wa idza kana unsa kama sayati fi hadha al-akhir. An bintu ibn wa ibn anzala minha. Maka malik taraka bintun wa bintu ibn wa bintu ibn bintu ibn wa ibn anzala minha. Ibn anzala minha al-murad ibn arba. Hatta law kana salah faqad labas. Aw anzala minha. Bintun nasibuha nisab li'annaha wahid. Nah, bintu ibn sudus. Intaha nasibul banat. Qad akhadha bintu nisab bintu ibn. Law la yujad hadha. Masalah yujad namun syaqi. Hadha mahbub. Li'anna nasibul banat qad intaha. Al-baqi li akhir. Lakin lama wujida ibn tidak wajahnya, tidak wajah tidak. Au anzala minha ibn. Rumah al-baqi. Lidzakat itu hasil saya. Alasan wahid isnan dipasang di salah. Baik. Faidatan. Iqra ya Abdul Rahman. Faidatan kata ihdahuma la yumkin ay an tadilla unsa min al-furu'i bil fardi ma wujudi dzakarin musawi laha bal يعني بالتقصير للذكر مثل هذه الأنثيين فإن كان أعلى منها حجبها وإن كان أنزل لم يعصبها إلا إذا استغرق من فوقها الثلثين. ثم الثانية كل طبقة من الفروع فهي بالنسبة لما فوقها في الإرث كأولاد الابن بالنسبة للأولاد على ما سبق تفصيله. طيب. فائدة لا يمكن أن ترث. لا يمكن أن ترث
أنثى من الفروع بالفرض مع وجود ذكر مساو لها بل يرثان بالتعصيب للذكر مثل هذه الأنثيين. لا يمكن للبنت أن ترث بالفرض مع وجود ذكر مساو لها في الدرجة. إذا يوجد هذا وهذا للذكر مثل هذه الأنثيين. كذلك هنا لبنتها لا يمكن أن يرث بالتعصيب مع وجود ذكر مساوي لها في الدرجة. هذا ثاني لا يمكن. نعم بل للذكر مثل هذه الأنثيين. فإن كان أعلى منها، إن كان هذا أعلى منها حجبها، هي محجوب بها. فهنا هي محجوب بها. الفرق الوارث الذكر يحجب الفرق الوارث تحت الذكر أو الأنثى. إذا وجد هذا محجوب، إذا وجد هذا محجوب ولا سيما الحجب لذكر فقط. الذكر هو الذي يحجب ذكر واحد. نعم. لكن إذا كان أنثى من الفرق الأعلى لا يحجب تحته إلا إذا كان اثنان فأكثر. إلا إذا كان اثنان فأكثر ولا يوجد معصب لهذا. إذا وجد المعصب الباقي. إذا كانت أنثى أعلى منها واحد فقط هنا هذا سدس. وكذلك إذا يوجد هنا بنت ابن هذا سدس كذلك. إذا كان اثنين يحجبها. طيب. وإن كان أنزل لم يؤصبها إلا إذا استغرق من فوقها ثلثين. مثلا هنا إذا وجد هنا بنت ابن وابن هل هذا في درجة؟ بنت ابن وابن هل في درجة واحدة؟ لا. فلذلك مثل هذا بنت ابن يأخذ فرضها نصف، الباقي لفرد الوارث أنزل منها الباقي. لكن لو كان بنت ابن وابن في درجة واحدة للذكر مثل هذه الأنثيين. طيب. وإن كان أنزل منها لم يؤصبها إلا إذا استغرق من فوقها ثلثين. إلا إذا مثل هذا. هذا بنتين وهذا بنت واحدة، بنت ابن واحدة. ماذا من ترك بنتين وبنت ابن هنا ثلثين. هذا مكتوب. إلا إذا وجد ابن هنا يؤثر ممكن هذا للذكر مثل هذه الأنثى. تقصد بالغير. إذا لا يوجد هذا لا يوجد. هنا أنزل منها يؤثرها. نعم. لأنها بحاجة. لكن إذا كانت مسألة فقط ما ترك بنت ابن وابن هل في درجة واحدة؟ لا. بنت ابن ليست. وهذا المسألة ليس للذكر مثل هذه الأنثيين، وإنما للبنت النسب والباقي لابن أنزل. ثم ثاني كل طبقة من الفروع فهي بالنسبة لما فوقها في الإرث كأولاد الابن بالنسبة للأولاد على ما سبق تفصيله. العلاقة بين هذا نعم مثل علاقة هذا بهذا مثل علاقة هذا بهذا. بمعنى بنت ابن تقوم مقام بنت ابن إذا لا يوجد الفرق الوارث أعلى منه. هذه تأخذ حكم هذه إذا لا يوجد هذا.
وهذه تأخذ حكم هذه إذا لم يكن هذه وهكذا فرع الوارث أدنى منها وأسفل منها. وبهذا انتهينا من فروض بنات الابن. ونكتفي إلى هنا للدرس. فتفضلوا إذا كان هناك سؤال، سواء كان سؤال استعداد للغد امتحان أو في هذه المسألة. تفضل. هل هناك سؤال؟ تفضلوا. مراجعة لا بأس. تفضلوا بالسؤال. تفضلوا. درس الماضي لا بأس من أول الكتاب. تفضل. تفضل. أي الأفضل نأخذ الوارث أو ننتظر لأن الأم ayah? Utama mana kita langsung bagi waris atau nunggu ibu karena ibu masih hidup? Atau nunggu ibu masih ada? Iya. Siapa yang menjamin ibu bakal mati duluan? Siapa yang menjamin ibu bakal mati duluan? Dan apakah antum mengharapkan kematian ibu? Maksudnya paham. Iya sekarang. Ditinggali ibu. Iya paham. Sekarang siapa yang menjamin ibu bakal mati duluan? Siapa yang menjamin? Al-afdal, apalagi misalnya anak-anaknya sudah berkeluarga semua. Al-afdal bagi segera. Kalau tidak dibagi segera, ternyata anaknya ada yang mati duluan. Anaknya mati duluan, meninggalkan anak-anak kecil, yatim, ya kan? Mereka berhak warisan dari kakeknya, tapi bukan mereka yang mewarisi bagian ayahnya. Bagian ayahnya yang telah meninggal yang belum menerima, belum mendapatkan pembagian hak waris yang seharusnya sudah dibagi. Kalau terpaksa misalnya boleh, tapi dicatat berapa bagian dia dulu. Dan sebenarnya kasihnya kalau tidak ada, bukan berarti begitu dibagi, kecuali kalau tidak ada yang berani membayarnya, bukan berarti begitu dibagi ibu harus segera dikeluarkan dari rumah itu. Kalau ada di antara ahli waris ada yang sanggup membayar membayari rumah itu, ya kayaknya tidak bakal hati juga mengusir ibu dari rumah itu gitu kan. Masalahnya kalau misalnya rumahnya tidak seberapa, ya, terpaksa harus dijual karena ada yang membutuhkan, maka salah seorang anak ya berkewajiban mengurus ibunya, dibawa ke rumahnya. Ibunya bagiannya dikasih, dibawa ke rumahnya, nafkahnya kewajiban dia si anak kepada ibunya. Yang paling mampu apa yang paling kuat? Yang paling ingin berbakti kepada orang tuanya. Yang paling ingin berbakti kepada orang tuanya. Kan? Bukan berarti isinya membagi tadi mengusir ibu, bukan. Kalau memang misalnya ada sebagian saudara kita yang butuh rumah, dia kontrak setiap tahun bayar kontrakan. Kita yang dompleng sama ibu, bebas dari uang kontrak. Harusnya itu kalau dihitung kontrak, berapa kita bayar? Semua dapat bagian kontrakan itu. Kecuali kalau salin sama rela. Biasanya kalau ibu masih ada, masih sama rela.
Dan juga ibu masih ada yang lain masih dalam kelapangan rezeki, yang lain dalam kesulitan, pandemi, PHK, kontrak rumah habis, pikiran saya punya rumah warisan. Enak adik saya nggak bayar kontrakan, saya yang bayar. Mulai asal lebih cepat, lebih baik selama tidak membuat mudarat bagi ibu khususnya. Tapi kayak tadi misalnya, kalau memang rumah itu harus dijual sehingga ibu harus keluar dari rumah itu, bukan berarti ibu harus kontrak, ya, bayar sendiri dari bagian waris yang dia dapatkan dari suaminya gitu. Bukan berarti seperti itu. Apa tega semua anaknya seperti itu? Yang paling berbakti, ambil ibunya, bu ikut saya. Bagian ibu utuh buat ibu semua. Rasanya toh kalau ibu mati yang dulu juga kita yang bakal mewarisi gitu kan, istilahnya kalau berani ngomongnya gitu kan. Cuma tadi siapa yang bakal menjamin ibunya mati duluan? Kalau ada yang bisa menjamin, di dalam pengakhiran pembagian tadi tidak mustahil ada kezaliman kepada sebagian anak si mayit. Apalagi sampai anak si mayit meninggal dulu sebelum harta dibagi, padahal dia berhak kan. Tatkala dia meninggalkan yatim-yatim yang masih kecil, siapa yang bertanggung jawab tentang itu? Dan itu alasan klasik sebagian orang. Nanti pembagian ibu meninggal. Iya kalau ibu meninggal duluan, kalau antum duluan semua yang meninggal, ya kan? Siapa yang bisa menjamin? Apa? Baik, silakan baik. Misalnya kasus sudah seperti itu, Ustaz. Ya? Sudah seperti itu. Ya. Misalnya kalau si muwaris meninggal, sudah meninggal. Terus ada ahli waris yang seharusnya ada, karena ini nunggu belum hartanya diwariskan, tapi nggak diwariskan. Terus salah satu ahli waris meninggal duluan. Nah setelah itu, setelah mesti dibagi lagi nggak yang sudah meninggal ini? Ini nanti dalam fawaid ada khusus masalah namanya masalah al-munasakah. Ada namanya al-munasakah, yaitu seorang ahli waris meninggal ya sebelum harta waris dibagi. Contoh ya sudah, contohnya jangan diberikan dulu, nanti malah masih lagi. Bisa. Mata menyecara om. Ya, biasanya kan kayak gitu. Misalnya bin, ibn, biar gampang. Ini seperti 6, ini baru 5, satu lagi bin. Ini kayak tidak pas. Seperti 6, ya kan? Al-Baqi, nah, satu sisa berapa? 5, 1, 2, 2. Pas. Zakat baru. Tapi karena satu dan lain sebab, misalnya si ibu ini tinggal bersama ibu di rumah warisan, rumah peninggalan suami. Kita katakan rumah itu 100% milik suami. Berarti, ya kan, tatkala meninggal itu dia ahli waris. Harusnya pada saat meninggal harga rumah itu 600 juta contohnya, ya kan? Pada saat meninggal, kalau sudah beres semua biaya jenazah sudah beres, hutang sudah diinjau, apa wasiat misalnya tidak ada, misalnya meninggalkan 600 juta. Ini 100, ini 100, ini 200, ini 200. Ya kan? Bagi langsung. Bentuknya apa Ustaz? Sehingga nggak bisa. Karena kalau nggak bisa, rumah dijual lebih tinggi. Atau salah seorang ahli waris ada yang bisa membayar. Kalau satu ahli waris ada yang bisa membayar dengan dipotong bagiannya, misalnya sudah saya bayar. Rumah harganya 600, bagian saya 200, bagi saya tinggal dibeli 400 lagi. Kan? Atau ibu 100, bintun saudari berbanyak 100, saudari 100. Sudah. Habis itu silakan, ya misalnya ini sama, dan ini sama ini ya. Ini yang bayarin. Silakan sampean Mas atau sampean D sama ibu tinggal di rumah itu. Tenang, nggak usah diberi kontrakan. Insya Allah, iya kan? Si anak ini di luar itu.
kepada ibunya, sama berbuat baik juga kepada saudara. Suruh kembali rumah itu yang sudah dia bayar. Sudah dia sekarang. Tunggu. Tempatin. Namanya orang itu kalau bocor-bocor ya wajar lah ngambal gitu kan. Masa bocor mas dia aja. Kalau nggak malu mah gitu kan. Dia aja dia wajar. Baik, mungkin selama ibu masih hidup tidak ada masalah. Ya kan? Nggak mungkin tidak sana sini melalui ibunya. Dan ini juga masih dalam kelapangan. Masalah keterlibatan kalau ibu sudah meninggal. Ibu sudah meninggal, ya kan? Ibu sendiri katanya kalau hartanya emas itu, jadi bagian mereka semua, ya kan? Dibagi. Dan ibu meninggal berarti tinggal ini. Si ini juga kalau ibu sudah meninggal, ada rasa tidak enak. Kecuali kalau damlet, biar aja saya sini kalau nggak disebut sama saudara saya, ya kan? Tapi kalau dia sudah nggak enak, mungkin mas. Gimana saya masih di rumah di tengah? Oh nggak apa-apa, santai aja. Iya kalau ini masih lapangan, masih enak usahanya, masih enak lapang. Mulai, bikinnya kesulitan dua, mulai. Ya kalau kasusnya seperti ini, bikinnya tahu diri, selesai. Ya, kan? Mungkin sebelum ini ngomong juga mas, kayaknya jadinya lagi berat, ini juga saya keluar biar bisa dengan kontrakan. Saya akan kontrak dengan beberapa sekali saya kontrak yang lain dengan. Jadi timbul masalah kalau ibu sudah meninggal atau salah seorang di antara mereka timbul masalah. Aslinya sudah terjadi sebab kalau belum dibagi tadi, misalnya ini bagian 200, belum dibagi, dia meninggal duluan. Bagian dia dari si ayah ini turun ke ahli warisnya. Ahli warisnya masih ada di sini ibu. Kalau ibunya meninggal, ya kan? Ada zaujah. Ada ibn, ada bin. Ini 200 plus harta dia sendiri kalau punya buat ahli warisnya. Termasuk masuk dulu masalah-masalah yang memang lebih cepat lebih baik. Kalau memang tidak ada kesulitan untuk segera juga. Dan kalau tadi semua anak-anak si mayat tadi kata sudah mentas, sudah rumah tangga sendiri masing-masing, ini rasanya kalau ibu tinggal seorang diri masih katanya sehat ya, dia juga ditemani pembantu misalnya, walaupun itu rumah bagian ibu cuma 1/8 dari rumah itu, karena yakin anak-anaknya nggak bakal ngusir, ya kan? Rasanya kan ditunggu ibunya meninggal, mau dijual juga mungkin nggak enak masih ada ibu, gitu kan? Cuma tadi kalau memang rumah ini tidak segera dijual, padahal ada yang berkebutuhan mendesak, itu sebenarnya kezaliman buat mereka. Kalau tadi ada yang mampu, nggak apa-apa ibu tinggal situ saya bayarin, atau saya kasih bagian kamu dari rumah ini 100 juta ini 100 juta. Tapi kamu sudah tidak punya hak ya di rumah itu. Apa kalau dia butuh kasih, nggak ada masalah. Itu penyerahannya teknis. Tapi teknis ini tidak merubah hukum syar'i. Teknis jangan sampai merubah hukum syar'i. Kalau semuanya ridho tidak ada masalah. Keridoan jangankan ridho sesama saudara, ridho anak kepada ibunya saja kadang-kadang terbatas. Ya. Kalau di Minang itu kan ada yang istilahnya itu Ini mama wisata, ya kata wisata. Jadi yang namanya wisata itu biasanya itu berwujud rumah. Itu nggak boleh dijual. Itu hanya boleh dipergunakan ditempati oleh perempuan. Perempuan biasanya itu yang barat kalau yang paling tua. Dan itu terus ya, dari perempuan ini punya anaknya ini yang berhak untuk mati. Dan seterusnya itu sampai cucu yang laki perempuan, yang laki suruh keluar. Ini gimana Ustaz? Ini sama dengan orang Jawa yang mengkhianati peribahasa mereka. Lanang sepikul, wadon segendongan. Ya kan? Mereka mengatakan adat basandi syara basandi kitabullah. Kitabullah yang mana yang Anda terapkan? Dengan ya banyak peribahasa ini seperti peribahasa Jawa yang dilanggar oleh anak sukunya sendiri. Orang Jawa melanggar lanang sepikul, wadon segendongan. Orang-orang Padang melanggar ini adat basandi syara basandi kitabullah. Kitabullah yang mengatakan seperti itu.
Dan tidak ada nas yang melarang kita menjual aset waris. Tidak ada. Kalau untuk kenang-kenangan silakan, kalau ada di antara ahli waris yang bisa membayar, dan itu boleh dikatakan barangkali lebih baik dari sisi sejarah, nanti bisa kumpul bareng di situ gitu kan. Tapi harus ada yang siap membayar dan semua dapat bagiannya. Tapi kalau sebentar, kalau dipertahankan jangan dijual, dikosongkan saja. Enggak dikosongkan, berarti ada yang nempatin. Ada yang nempatin kontrak. Apa bukan? Enggak kontrak itu pesawat. Tapi kenapa tidak semua tinggal di situ? Semua sama berhak. Kalau mau dikapling, lidahkan itu hadir pun saya. Saya dapat 2 kamar, kamu cuma 1 kamar karena perempuan. Kalau mau adil, ya kan? Ya tadi, ya tanazul, ya boleh, tapi tetap dengan tidak teknis, tidak melanggar syariat. Mungkin bisa ya dijalankan. Saya nggak mau ngambil bagian saya buat ibu saya semua. Silakan, nggak ada masalah. Kalau sudah ridho semua tadi. Misalnya ini ridho dengan hukum ini bagaimana? Semua ridho dengan hukum ini? Kalau semua ridho, ya. Semua, bukan ada paksaan. Ya. Bukan terpaksa karena ini hukum adat saya. Ya. Jangankan buat keluarga, buat saudara, buat orang lain. Silakan. Iya kan? Ya. Semua sepakat. Ya. Ahli waris. Udahlah, kita cukup semua. Kita punya rumah. Kita masing-masing punya rumah lebih dari 1. Rumah ini rasanya kita berikan saja pada orang. Why not? Ya. Jadi kalau untuk orang lain ajnabi, tidak ada hubungan kekeluargaan. Kalau semuanya ridhonya bukan tidak terpaksa. Terpaksa biar tidak dikucilkan oleh masyarakat adat, tidak dikucilkan oleh segala macam. Tidak, ridho benar-benar ridho dari lubuk hati yang paling dalam, maka muskil. Tapi sekarang ada nggak yang ridho seperti itu? Pertanyaannya, ya kan? Karena saya kalau ada santri daripada seperti itu, apa masalahnya? Aku mengatakan adat basandi syara basandi kitabullah. Yang jawab lanang sepikul, wadon segendongan. Mana sepikul segendongannya? Wadonnya pengen disamakan, pengennya semua dapat 1 gendong atau 1 pikul. Boleh, ya, warisan dibagi tidak sesuai syariat tanda kutip, ya, tapi dengan keridhaan semua pihak, tanpa ada unsur paksaan dari mana. Walaupun tetap, ya, hukum Allah. Sama mata pun boleh. Kalau ridho semua. Ridho semua. Iya, ya, ada contoh kan pernah kan? Ridho semua, kalau hitungannya mungkin masih puluhan juta. Ya, laki-laki perempuan 50 juta. Yang 50 perempuan lagi 60 juta. Nah, 60 juta. 60 juta, kalau ini kan 20, 10. Ini laki-laki yang diusulkan atau dua-dua yang diusulkan, gimana kita bagi rata semua? Jadi setuju aja 15 kan, masing-masing 15 juta, masih terima. Sekarang 60 juta, begitu 600 juta, ya kan? Kita dapat 200 juta nih, laki-laki kan, atau 100 juta. Gimana kita samakan aja? Ini 50 juta, nanti dulu lah saya lagi butuh. Sudah beda nama, sudah beda. Bagi dalam satu Tuhan. Mungkin ridho adalah nominalnya kecil. Jadi 600 juta, 200, 100, 150 juta. Dari mana kan 50 juta cepat gitu kan? Apalagi kalau sudah 6M, ya kan? Kalau ridho, ya tadi jangankan kasarnya, jangankan dibagi rata, ya. Ini kita nggak ngambil semua, sudah cukup. 60 juta buat saudara kita semua masing-masing 30. Ya kan? Kalau ridho semua 60 juta buat mai semua. Tapi gimana sekarang keridhaan itu? Ya sudah nyaris hilang. Ya, Allah. Baik. Terakhir barangkali ada pertanyaan buat besok, undian. Yang sekarang masuk nggak boleh goib besok. Nanti kayak duit. Gampang kok ujian dengan murojaah. Ya tadi lumayan. Kayaknya 15 nilai ada itu. Nah, tulis 1 ayat. Itu bocorannya.
Baik, muqaddimah. Subhanallah hamdik. La ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stop recording ini. Stop ya.